Dia 19 di mart 2021 tin elekshon pa un parlamento nobo di Kòrsou. Kaminda bo tin e diferente partidonan polítiko ku ta hibando kampaña pa logra mas tantu voto i di forma ei haña representashon den parlamento. Elekshon ta algu liber, sekreto i honesto a base di un estado di derecho demokrátiko. E importansia di esaki e ta ankrá den areglo di estado i areglonan internashonal. Un votadó tin e derechi pa emití su voto sin ningun influensha i pa tene su desishon pa su mes. A base di e Kódigo Penal, kompra òf benta di voto por wòrdu kastigá ku un kastigu di prizòn di máksimo dos aña. Ora ta trata di froude ku voto, hopi bia un potrèt komo prueba di bo eskoho ta nesesario pa kobra plaka. Pa e motibu aki, den e reglamento di votashon mes, laga nos bisa e kiesreglement, artíkulo 68 a, ta stipulá ku ta prohibí pa saka potrèt durante votashon den e lokal di voto. Ministerio Públiko lo keda vigilá ku e elekshon lo ta unu liber i hustu.